Bana gelirken neleri getirdiğini biliyordum. Fakat giderken neleri götürdüğünü bilmiyordum. Bu yüzden suskun bir geliş ve sığlıklı bir gidişti seninki. Benden neleri alıp gittiğini söylesem, bırak desem, inan sen diye bir şeyin kalmayacağından korkuyorum. Üzerinde çalıntı bir hayatla dolanıp duruyorsun. Yakalanışın kendine, yalnızlığın kendine. Bana geç deyip bir başkasına da kal diyordun. Bu yüzden sen hep aşka geç kalıyordun. Erken miydi seni tanıyışım bilmiyorum. Ben bilmezdim aşkın melodisiyle ağlarken. Asıl ağlatanın sözler olduğunu giderken öğrendim senden. Ne varsa sussam, inan konuşacağım cümlem kalmaz. Sana minnetim yaşattığın aşka değil, yaşatmadıklarına. Böyle gideceğini bilseydim, daha çok severdim seni. Belki daha çok sevince, için daha çok yanardı şimdi. Aşkta ilk giden kazanır derdin. Gidişinle beni, gelişinle kendini kaybettin. Şimdi bana eyvallah edip hayatı öğrettiğimi söylüyorsun. Sen giderken benden ne çok şey öğrendin. Kalsaydın sana neleri öğretip nelerin cahil olduğunu gösterecektim. İçimi acıtarak gittin. Ben yine de bekledim seni. Ne yazık ki beklediğime değmedin ama gittiğine değdin. Bir şairin soluk cebini zarf olarak kullandığı, sürekli çıkarıp okuduğu ve yine aynı yere koyduğu bir mektuptun sen. Karanlıkta görülen ve yaklaştıkça uzaklaşan bir ışıktın. Dünya üzerindeki bütün kadınları sıradanlaştıran önemli bir ayrıntıydı gözlerin. Gerekliydin bu dünyaya. Radyolarda şans eseri denk geldiğim Suzinak makamındaki şarkılarda boğazımda düğünlenen o iki kelimeydin sen. Seni anlatabilmek için vardı alfabeler. Denedim. Ne kadar alfabe varsa o kadar. Hepsi yetersizdi. Sen günaydın demeden aymazdı gün, doğmazdı güneş. Zaman gelirsen de dururdu. Sanki bütün camiler günde 5 vakit beni çağırırdı sana. Ayrı olduğumuz zamanlarda bir memurun hafta sonu tatilini beklediği gibi beklerdim seni. Hani nasılsın diye soranlara özlüyorum diyebilecek kadar özlerdim seni. Arada sırada içinde olduğunu bile bile kırıyordun kalbimi ve gidiyordun. Kırıldıkça kendime eksilip sana çoğalıyordum. Bekliyordum, hep bekliyordum. Sen zararın neresinden dönersen ben orada bekliyordum. Beklediğime değdiğini biliyordum. Sonra sen geliyordun. Açık bir yaraya tuz gibi geliyordun. Biraz üzgün, biraz kırılgan, acıma sızıyordun. Sen yoksan ben varım gibi denklemler kurabilecek kadar matematik bilgisine sahip değildim. Sensiz ben yoktum. Sıfır kadar önemsizleşiyor, basitleşiyordum. Adım sadece adının yanına yazıldığında özelleşiyordu. Ve başını omzuma koyduğunda dünyanın en güçlü adamı oluyordum. Yani kısacası sevgilim, yaşamla ölüm arasındaki o ince çizgisin sen. Gitsen uçurumsun, kalsan yarısına gelmiş bir ömrün geri kalanı olursun.